Welcome to the leading site news. Herangke akorte doan pan itu mahin pen mate convening committee for political convention na bangso aja taipen herangke akorte di doan pan betum ninga klongsi pen juro pa jiro na betum akor adin kisik tang adin ang pagi tekpot nasi jasa mepet pini herangke amai ke pha ini kopia butung ben sige phama kopia achatai ben sige phama la so bang rara phana pa chini ke nang ru pusi tumat phana la si la bang so committee lage convening committee for political convention pusi pulo non Kevangji nitum convention ke phaji do la so ka pa chunji phanse la asia committee ni tum seng no sipini la bang so mai long nitum ka che tong ge da ake hai Robindro rongpi do, ake hai saiseng rongpi do, dan ake hai rasong rongpi do, alpa kami ake hai longmenda rongpat. Abang so komiti dong dolang, sita ini helobing kan abang ini tum hangon pe dolo helobing enjok, nasi ini tum dak diku kedok rai kedo teman sini tum cepat corno. Tetapi pini jasmet ake nang bangke athipi ke pangdak. Si athipi ka pangdak alam thi bang la hello Karbi Anglong arat non la Kevangji Paipai ciklo Cap arni mate 10th of August 2026 la bang so arni bang ke aratchari asong akimi karja ke som bang ke kolong ko matang te political party akimi karja babang Karbi Anglong arat anpart me litum akhe phan ngaching samdun matenang karchak dun ver Karbi Anglong pen nang tam stame dopik alang litum stame taso karja babake tekonong ko 10th of August mate Paipai keparni lapen labang su kapar jabji phan Niritum isia convention ke papo la bangsor ni marlo la Paipai ke ban ni marlo isia political convention na bangli tum papon po la bangso political convention along dak jase met peta bangke EPHLC pen nili phan bangke na tere khitlo la pen la dak aning kang samse ya tum ke doan lada ke claim dun katora ke atum an arpu ang hoy cho hang dun bomta ke long dun de atuman amana peng che long dun de ke claim ke dam dun ji ang kra ka che long dun de matang te aning kit hepen hala bang so song pa aning kit hepen ha pa dun ang ke mana bang ke aning kit heting kan diet hala son ka mat pha tu man bang ke bang so convention lo che tong dun po an parsi tame u ake hai Robindro rongpi ake hai saiseng rongpi alang itum a batch mate alang itum aprang diat long ria farman kache song intang kring pen karjap alang itum claim rap experience ke totang tuman akaida ke do tuman alang itum a batch pen sitabe ong dung atum bangke non pen tame akhir jume bang nang pi duntang do lapen ala bang so istamina che tong do je phan akache sik do an parsi tabe ni litum ke damtang arni Karbi Anglong Autonomous Council punon lapen asama sarkar punon anpart ame ha parliament long kili duntang abang khu lapen abang ke tum ana phansi tabe ni tum hin pen kaching ki kache than do alang litum non pen sta me la bang so ahir jume ke claim me ke dam me phan bang ke ahir jume bang ke ini tu nong dulu. Lason si, lapen ASDC jasa metpet socialist aru ake hai sarsing leng tija pon hala bangso ASDC along ke doan alang li pengeceng lo ke doan atum si tame la bangso a conventional long bangke bangce tong dun po. Lason si penangan
hampang song long ke claim ke dam abang putum non hampang song along claim pen non puthot padak pen nang citrek tusi non abang ke arachari song long ke claim ke dam ji phanan ning hang dulu putum phanan sta bele tum hin pen ka chimki ka chhan dam dulu